Aneuk pemuda peugah nyang susah di lé. Tiap malam, tiap hari, kamu selalu buat aku nangis, Bang. Abang selalu buat aku nangis, buat aku sedih. Aku nggak bahagia, Bang, pacaran sama Abang. Tanyoe teuma mak filem di hai, takheun aku sama dua. Tapi selama ini filem. Ha. Jadi abang gak cinta sama aku, cuma filem gitu. Awak inong kucit hai, awak inong kucit, awak inong sayang, awak inong sayang. Jangan ngomong bahasa Aceh, Bang. Bèk peugah apa bahasa Aceh, lôn peureulèe bahasa Indonesia lagèe awak bak TV. Oh, bahasa Indonesia. Ya, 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 ya. Bang, selama ini apa kurang adik mah, Bang? Ya, jangan boleh-boleh, sayang. Aku nanti, kalau abang nanti sore malam, oke? Apanya sore malam, Bang? Abang. Tapi lu dah lewat kan, jika aku menang tiga, bagus muka aku. Oh, aku menang adik gua. Ah, kapreh deh, beuh. Kapreh deh. Ya, Bang. Buat tuanku. Wan. Ya Allah, tuanku apa? Ya Allah, tuanku, beumeunang adikku, uroe nyoe beumeunang adikku. Ya Allah, tuanku, adik dong beumudah rezeki. Watèe bloe bajèe keu lôn beumudah rezeki, ya Allah. Amin, ya Allah. Abang, ilôn peureulèe, Bang, tanyoe tameututoe bahasa Indonesia, Bang, beulagèe bak TV jeuet. Bahasa Indonesia apa? Oke, oke. Oke. Abang udah makan, Bang? Udah, Dek. Abang sayang sama adik, Bang? Sayang dulu. Kalau sayang, kenapa, Bang, abang selingkuh? Abang selingkuh dong. Bang, jeuet bèk neukhém, lôn peureulèe peugah haba bahasa Indonesia, bèk neukhém jeuet, bèk kusoe muka nyoe. Ye, toke je khém dek ngon dia. Oh, na toke hinan. Neupeugah bak toke, oh, na, na. Kan? Neupeugah bak toke, bajèe tanyoe hana pakèk lé geucetak, tanyoe dua ka putôh. Bèk dek ha, bèk, bèk. Toke neucetak foto lôn ngon droe mantong toke. Lôn ka hana lé ngon nyang ka putôh. Ka padé. Cukup padé. Nek disuruh copot dah tu semua. Adik. Dek. Abang. Abang kenapa abang selingkuh, Bang? Apa kurang adik sama abang, ah? Hana kurang, gak kurang. Aku hanyalah kembali nanti kalau bunga. Bunga sayang. Srikandi ka gantoe foto, bèk lagèe foto ureueng lheueh dalam liweue kah api. Kusoe muka. Ha. Oh, mak e, lôn kujak ho mak, ho lôn kujak hai mak e. Ha. Bang. Wah. Inoe blah lôn le awak bahasa Indonesia, Bang. Meututoe bahasa Indonesia mantong adik. Nyang keu, Dek, orang mana adik, Dek? Orang mana? Aku kan pacarmu, Mas. Oh, oh, iya. Pacar aku ya, pacar aku ya. Jadi kamu lupa aku pacar kamu? Ya, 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 ya. Jadi kenapa kau tanya aku orang mana? Orang di Bandar ya. Ya. Kita putus saja, Mas, ya. Kamu itu mulai sinting kulihat. Oh, enggak putus. Kamu sinting ya, Mas, ya? Kamu sinting. Enggak sinting, Dek. Kalau enggak sinting, Dek. Mas, kenapa, Mas? Kamu basah rambutnya, Mas? Rambutnya, kalau bilang, nengok aja, kalau rah-rah lagi kan boleh, sayang? Memang ke, aku basah betul. Kenapa rah-rah lagi? Gimana maksudnya? Kalau rambutnya rah-rah, sugut lagi semua, endor lagi semua, ya. Neukhém sabe nyang keuneuk bahasa Indonesia. Bèk meututoe di bahasa Indonesia. Meunyoe memang droe neukhém sabe. Hai. Dek, dek, dek. Bang. Bèk nak com-com lôn, nak kusoe muka ni. Makasih, Bang. Sudah babah watèe ni. Beungèh lé sayang ke. Wak kuliah, kuliah. Ilôn mah hana lé sayang lôn keu droeneuh. Jangan ribut di sini. Tengok, capek pegang. Ya, taruh balik. Dia besok kumpul. Suruh print dulu foto sama Pak Wah, cepat. Dek. Nanti tak bisa masuk itu, besok kumpul. Besok. Adik. Suruh kirim Kak lah, suruh print. Bawa pegang saya itu. Bawa HP Yasin kirim. Cepat dikit, nanti gak ada orang. Duduk terus di situ, cepat dikit. Bukan. Adik. Nyawa pergi. Pak Wah pergi. Adik. Wah. Na aneuk rumoh dia. Kaseb, bang. Lôn hana kupeurumpok aneuk tanyoe bak droeneuh. Droeneuh jinoe ka mulai nak selingkuh. Hana kuselingkuh, dek hai. Oh, kah. Ilôn hana kupeurumpok aneuk tanyoe ngon yah hai. Welcome forward. Inoe lôn ka gét, pernah lôn beukan kah nyang bisa nangis kah apabila nyan. Puji.